Teḍra-yaɣ am win yettwalin deg urétroviseur, a s-yeqqar: "Wellah ar aseggas seg wasmi d-wwiɣ le bac, wellah aseggas seg mi d-kfiɣ leqraya, wellah ar déjà kan aseggas seg mi bdiɣ lxedma, wellah ar déjà aseggas kan seg wasmi i zewǧeɣ, aseggas seg wasmi i d-sɛiɣ mmi, aseggas seg wasmi i temmut yemma, aseggas seg wasmi yemmut baba, aseggas seg wasmi d-wwiɣ la retraite, aseggas seg wasmi, aseggas, aseggas, aseggas." U lḥal ddunit-agi ad tettafeg, teɛjel. Aql-aɣ d ass-agi, aql-aɣ d ass-a. Qqen allen-ik, azekka ad t-id-tafeḍ d iḍelli wass-a. Ad ttafgen wussan. Ḥader kan ad tesɛuḍ lḥaǧa daxel-agi ur tt-texdimeḍ ara. Nndama d lḥaǧa yeskukkuten di lɛebd. Xedmet ayen akken tebɣam ad txedmem. Ur ttaǧǧat ara wid tḥemmlem nnuɣnin. Ad d-yaweḍ yiwen n lweqt, ad s-qqaren medden: "Aseggas seg wasmi mmuteɣ nekkini."